Hello Mising réngam, appíng kumpasudung. Ngo Guwahati sé Mising Murong Okum auditorium so dung, Bottaroni Auditorium. Sokké gutei meeting matang ida Guwahati so ngoluk Mising kangkin kébang Ali Aye Lígang botta bottané meeting. Odokké sokké yampo ngoluk notun Mising film Mériat aipé kapoinam pidak édé cinema dé. Odok yampo sé premiere so dung, sé kato buluk Mériat dok bottané poster logaila matung, odokké sokké yampo botta bottané artist gíyé, Oxomiya jogot loksin botta bottané artist gíyé, yampo kinyépé seko seko gíyén, odokké ngoluk Mising sokké gutei artist so Guwahati sok duné appídé gíyé. Odokké sé Mériat film sém ngoluk sísang yame mumper aipé maboi, karon sé cinema sé South Indian lok film style ém pidak, odokké gutei mix, technically aipé sé advance dak, awe sémpé sake ngolukké Mising film imara, so nolu aipé kala mapoi na madung, so ajjoko trailer dém kangkítoka, trailer dém kamílo nolu bujiyépé, so film dak nolu katung aipé émdaggom sin, ajjoko léngkan bidung. Ngo Major Yari Pegu, Indian Army, Unit 1, Para SF, service nong 68921. Yampo kalangkupé sé cinema sok premiere so, odokké artist kapé agom ludang, cinema kapidun buluk feedback lai, so trailer sém kangkíto. Ngo posodak tani émna lusugela, taorampé, amiké iyé moyuk moyuk la tína kídídém. Nolu tusupang madung, ngo murkong kokké gakabiyé émna. Odo ngo case dém dhila biyé émna. Nolu édémpé madumílo, mangga madung. Sino sém office magela, ngoluk dungko kumam sinam mé moiram bomdung. Odokké sé Mériat film sok gutei production team arangala dung, sé Nexus FX sé studio so bulu edit ka, ajjoko nolum léngkan biyé. Hello. Hi. Ngoluk Bhaskar Jyoti Doley, ngoluk Mising film industry sok topmost, ngoluk director, filmmaker, Bhaskar Jyoti Doley, bí sok editor, right? Editing. Okay, editing part gutei appírém bidung. Odokké pine ngolukké Aja Tarak, gutei sé film sok director. Odokké actor dung, ngolukké Baba Pegu, odokké Ajoy Modi. Gutei production team dé dung, yampok légangé bí ready dung. So, Aja da, nokké lupoto. Yampok légangé kapé preparation solidung? Preparation dé to pura solidung, aiyop solidung. Yampok ngolukké Guwahati sok VIP tani kídídé, ngoluk premiere show dém kangkolo gíyé. Odokké yampo pak kinyé kapé ngolukké, éddíko ngolu mehnat la bonai dakum éddíko aikan aiman ngolukké yampo ngolu édém khobor dém paigo. Odokké Bhaskar da, film sok loi édí excited, édíko soliyé émna mara? নাই, মোৰ 100%, ngok side পৰাতো মানে মই 100%কৈ bitak আৰু ৰাইজে nolu sin ehe film so kala ekdom full entertain nolu পাই আহে যেন। মানে পইচা, full পইচা বচুল। Odokké actor, আচ্ছা, first film চাগে? First. So, kapé excited? Luyé baru. Sim yumyé na মানে? Sim নহয় মানে, yummangáibo. Keidin sé মানে yummangáibo আৰু কি বুলি কয়? Yampo botta botta artist gíyé. Yampo আৰু কি বুলি কয়? VIP tani gíyé. Pura odokké yampo pak kinyé kuan আৰু ৰাইজে toríksutoyé, toríksumayé. Na, ngo sin ludung je sé Mériat film sé pura advantage dak, gutei speed nolu sage kala bore mai, kapé kangap lomna le arai kanam napang mai pé, ngo ajjoko so dulai kadubong, odokké yampo premiere so, odokké nolu jagai jagai dolung dolung lo, agak dolung lo nolu kapai, bulu appílo tu léngkanyé? Appílo, appílo, ngolu. So, ngo, mane ngokké manam dé okkona, mane ngolukké okai business kiman kore, éddíko iyén édém ngo mama mane. Kintu ngolukké mane Mising tani, ngolukké appíng tani mane kabekpé lage. Ngok okai dé, malot dé na.